قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли азиз Халимбекавул жамаат, Аллагьу Таалагъа минглер булан макътавлар болсун, я Аллагь. Бизин бусурманлардан этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан этгенге. Аллагьгъа оьзюгер лайыкълы болагъан макътавлар болсун, сыйлы жумагюн оьзюню уьюне бизин къонакълыкъ чакъыргъангъа. Мунда гелип Аллагьны уьюне къонакълыкъгъа ким буса да болмай, къардашлар. Аллагь языкъсынгъан, Аллагь рагьму этген адам тюгюл эсе. Иншааллагь, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны ягъындагъы асгьаблар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны нечик тута болгъан ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьаблары бир-бирине нечик гьюрмет эте болгъан. Асгьаблар оьзлени арасында алимлерине айрыча нечик къарай болгъан, къардашлар. Шону гьакъындан болажакъ. Сёйлейген асгьабыбыз да бугюн Ибну Аббас, Ибну Аббасны уланы Абдуллагь. Бу Абдуллагь Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны вакътисинде, ислам дин башлап дер заманында тувгъан, къардашлар. Тувгъан заманда Абдуллагь Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип муну тагьник этдирген. Тагьник деп айта, яш тувгъан заманда чайнап хурманы ич ягъын, йымышакъ ягъын танглавуна тийдирмекге тагьник дей. Биринчи ичине гетмеги Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны баракатлы тюкюрюгю болгъан себепли Абдуллагь бек гьикматлы болду деп айта. Оьзюгер 7 йыл битгенден башлап Абдуллагь Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ягъындан таймады дей. Пайхаммар гечингенде оьзюгер 13 йыл бола болгъан, 7 йыл битгенден башлап Пайхаммарны ягъындан таймады дей. Абдуллагь айта, бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз жувунма сюйген заманда, 7 йыл болагъан яш, мен къумгъангъа сув да алып, легенни де онгарып, Пайхаммарны алдына салгъанда, Пайхаммар мен этген ишге рази болуп, намаз жувунуп битгенде айтды дей: «Абдуллагь, гелип къырыйымда эретур, намаз къылайыкъ», — деп айтды дей. Пайхаммар къырыйына чакъырды буса мени дей, Пайхаммарны артына барып эретуруп намаз къылдым мен деп айта. قال: ما منعك أن تكون بجنبي يا عبد الله؟ Не зат гери урду дагъы сени деп айта. Намаз къылып битгенде 7 йыл болагъан наристеге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мени янлавурумда эретуруп намаз къылмай, онг ягъымда неге артыма чыгъып эретуруп намаз къылдынг сен?» — деген заманда, бу жаваплангъан кюйге къарайбыз, къардашлар. «Я Расулаллагь, — деп айтды дей, — мени гёзлерими алдында сиз ончакъы да бек уллу ерде токътагъансыз. Сизин янлавуругъузгъа гелме тюгюл, артыгъызда токътамакъ да магъа уллу ниъмат эди», — деп айтды дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «فرفع يداه», къолларын да гётерди деп айта. «اللهم آته الحكمة وعلمه التأويل وفقهه في الدين», — деп дуа этди дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къолларын да гётерип, китапда яза, къардашлар: «Аллагьым, сен муну гьикматлы эт», — деп айтды дей. Гьикмат булан да къоймай, «Аллагьым, сен муну илмуну уьйрет», — деп айтды дей. Ону булан да къоймай, илму, ислам динде илмудан англавлу эт деп дуа этди деп айта. Шу этмек себебинден бек уллу илмулагъа етишди деп айта, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетип къалгъан заманда да, Умар разияллагьу ангьуну вакътиси болгъан заманда, бугъар 15 йыл болагъан яш болгъан. 15 йыл бола буса да, Умар къырыйына олтуртуп муну, гелген суал болса, Абдуллагьгъа сорай болгъан. Адамлар айып этген Умаргъа: «Я, о чу яш, 15 йыл битмеген мелте. Не этесен бугъар бу гьалда абур этип тёрге чыгъарып?» — деген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны 1660 гьадисин айтгъан адам. Токъташгъан, Бухари, Муслимде токъташгъан гьадислери. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю саялы дуа этген адам, муну илмусу булан, муну гьикматы булан пайдаланайыкъ деп айтып, саламан къырыйыма деп айтды дей. Ва дагъы да, къардашлар, бу Абдуллагь ибну Аббасны уланы, Пайхаммарны агъасыны уланы, Пайхаммаргъа узукъар да болагъан, илму алагъан кююн хабарлай. «Мен илму аладым шулай», — деп айтып дей. Биз нечик алма герекбиз илмуну, нечик алсакъ, бизин ахыратыбызгъа да, дюньябызгъа да пайдалы болур о илму. Абдуллагь айта: «فكان إذا سمع عن أحد من الصحابة عنده حديث». Мен эшитген заманда бир асгьабаны ягъында Пайхаммарны гьадиси бар деп айтып, мен барып шо гишини ожагъына гирип, ихтияр да алып аладым деп айта. Бир гезик болду дей, тюш намазны вакътисине къаршы болдум мен дей, намаз къылып битген сонг. Гече туруп тагьажжуд намазгъа ибадат этеген гишиге тюш намаздан сонг къайлулат деп айтып эсгере китапларда, бир аз заман юхламагъа суннат бола. Мен бу гишиге баргъан заманда Пайхаммарны гьадиси бар мунда деп айтып, шо къайлулатны заманы дей. Я шуну анкъ этип, юхусундан уятсам, эдепсиз болурман. Пайхаммарны гьадиси бар чы мунда дей. Муну ким айта? Пайхаммарны узукъары. Пайхаммарны гьадиси бар деп баргъан алмагъа, юхусундан тургъузуп къойсам, эдепсиз болурман деп, эшигини алдында олтурдум мен деп айта. Эшигини алдында олтургъан заманда исси гюн эди дей. Ерден гелеген хумну чангы бетиме де урады дей. Шону эшигини алдында олтургъан кюйде къавгъа къалдым мен деп айта. Бу асгьаба эшикни ачгъан заманда эшик урулуп, магъа уянып йибердим мен дей. Мени эшикни алдында гёргенде бу асгьаба уялып айтды дей: «يا عم رسول الله, я Пайхаммарны агъасыны уланы, не этесен мени эшигимни алдында? Сен магъа амру этгенмисен, мен геледим сени уьстюнге», — деп айтды дей. О заманда Ибну Аббасны айтгъан сёзлери, къардашлар, гьикматлы, асыл сёзлер. Илмуну артындан гелип, илмуну алсанг, сен де абурлусан, береген адам да абурлу, гьикматлы да болурсан дей. Илму барма тарыкъ тюгюл адамны артындан, илмуну артындан гелмеге тарыкъ, къардашлар. Шо кепде этип булар илмуну алгъан. Палан адам булай этген деп айтып, танымагъа танымайгъан адамны сёзюн алып юрюмеген. Хасокъда гьалиги бизин жагьиллени арасында гёзю булан да гёрмейген, билмейген, телевизордан гёрген адамгъа инанып, шону сёзлерин алып юрюйген адамгъа айтыла бу. Пайхаммарны девюрюнде уллу алимлерден бириси. 124 минг асгьабасындан кёп асгьабасы барды буса Пайхаммарны, олар бары да гьадислени яйып айланмагъан чы. Дюр буса да, оьзлени вакътисиндеги алимлерин тынглап юрюген. Бу алимлер де нечик илмуну алагъанны гьакъындан. Мадина шагьаргъа Зайд ибну Сабит гелди дей. Бу да оьзлени девюрюндеги уллу алим, Къуранны язгъан адам биринчи, уллу алим. Бу гелгенни эшитген заманда Ибну Аббас, Пайхаммарны узукъары, Зайд ибну Сабитни къара къулу йимик алып гелип, атыны югейин байлады дей. Ерин атны уьстюнден тайдырды дей. Тюшегенде кёмек этди дей. Гетип барагъан заманда атны алып гелип алдына салды дей, ерин салды дей, югенлерин тутду гене. Айтды дей, я, Зайд ибну Сабит айтды дей, я, сен не этесен, Пайхаммарны узукъары да болуп сен, ярыгъа тюгюл этеген зат деп айтды дей. Сен чи мени алдыма бир къул йимик айланасан дегенде, бу Зайд ибну Сабитге жаваплангъан кюйюне: «هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا», — деп айтды дей. Шу кепде бизге буюрулгъан бизин алимлеге гьюрмет этмек дей. Пайхаммарны асгьабасы арасында алимине этеген гьюрметине гьалиги жагьиллер, гьалиги биз шу затдан магьрюм къалабыз. Алим гишиге гьюрмет этсенг, огъар янындан кимдир, бизден артыкъ ери бармы ону, ким болгъан о дей. Я Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьаблар этип бизге гёрсетген алим гишини сыйламакъгъа, гьюрметлемекге нечик болмакъны гьакъындан. Муна бизге китап уьлгю, къардашлар. Гьар кимге тынглама герек тюгюл. Ачып китапны къарап, илмуну алып, илмусу барлардан илмуну алып уьйренмеге тарыкъ, илмуну артына тюшюп уьйренмеге тарыкъ. Сонг бу Зайд ибн Сабит айта: «Оьлеймисе, сен магъа къолунг гёрсет гьали», — деп айтды дей. Къолун гёрсетди дей. فيقبلها, къолун гёрсетген заманда муну къолун, Ибну Аббасны, оьпдю дей Зайд ибн Сабит. ويقول: هكذا أمرنا أن نفعل بأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. Бизге де буюрулгъан эди, Пайхаммарны агьлуларын гёрсегиз, къолларын оьбюгюз деп айтып буюрулгъан эди. أخرجه الحاكم. Гьаким деп айтагъан гиши чыгъаргъан, токъташгъан, «Атфалу гьавла Расул» деп айтагъан китапда бар, къардашлар. Гьали бизин арабыздан бир алимни къолун оьбюп къойсанг, артыкъ ери бармы, неге ону къолун оьбе, къайдан гелген бу зат деп айтып сёйлейбиз. Бирдагъы гьикматы, алимлер болмакъ, алимлеге тынгламакъ, къардашлар. Барыбыз да, разияллагьу ангьу, Али асгьабаны билебиз. Али асгьабаны заманында питналар кёп болгъанын да билебиз. Али асгьабаны заманында Муавияны да, Алини де сёзю болуп, дав этген бири-бири булан. Дав этген заманда Муавия Алиге мутиъ болмайман деп айтып, къаршы чыгъып, Али асгьабаны давлама башлагъан. Бары да Пайхаммарны асгьаблары. Али асгьаба халифа, Пайхаммарны узукълары, биринчи ислам динни алгъан яшлардан, 10 йыл болагъан заманда. Дурмуса да, Пайхаммарны асгьаблары къаршы чыкъгъан Али асгьабагъа. Гьали муну эшите Абдуллагь. Абдуллагь айта Али асгьабагъа барып: «Я Али, — деп айта, — сен магъа ихтияр бер, шу сагъа къаршы чыкъгъанларына барып мен сёйлейим, англатайым», — деген заманда, Али разияллагьу ангьу айта: «Сагъа зарал этер деп къоркъаман шолар», — деп айтды дей. «Сен магъа изну бер», — деп, изну талап да этип, барды деп айта сёйлемеге. Баргъан, бар халкъ жыйылгъан. Жыйылгъан заманда Абдуллагь сорай, алдында эретургъан жагьил улан: «Не учун сиз Али асгьабагъа тынгламайсыз?» — деп айта. «Неге халифагъа сиз къаршы чыгъасыз?» — дей. О заманда булар айта: «Биринчиси, — деп айта, — Аллагьны динине адамлар салгъан судьялар этип бу, — дей. — Аллагьны динини ичинде адамлар салгъан судьялар этип бу, — дей. — Шогъар рази тюгюлбюз биз», — деп айта. То есть судьялар, имам, гьалиги имамлар бола да, о вакъти судьялар, гьар кимге гьукму гелген заманда, шу гьукмугъа чечсин деп айтып, айрыча бир адамланы салгъангъа рази тюгюлбюз, дей. Оьзюбюз билеген кюйде юрютме сюе. Бу бир, деп айта. Дагъы негигиз бар, дей. Экинчиси, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къазаватгъа барады чы, дей. Баргъан заманда гъанималар, трофейлер тюшеди, дей. Алып биз ону пайлайыкъ, дей, бу буса къазаватгъа алып бара бизин, дей, трофейлени алма къоймай бизге, дей. Шогъар да рази тюгюлбюз, деп айта. Уьчюнчюсю, биз бугъар рази тюгюл затыбыз, дей. Биз муну халиф этип айыргъанбыз, дей, бу мен халиф тюгюлмен деп айта, дей. О заманда Абдуллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар дуа этген чи: «Гьикмат бер, Аллагь, бугъар сен. Бугъар динни англавлу эт, Аллагь, илмулу эт, Аллагь», — деп айтып этген чи бугъар дуа. Абдуллагь айта булагъа. О айтагъанлар да Пайхаммарны асгьаблары. «Мен сизге англатсам, шу Али асгьаба этеген тюзю кюйню сиз къайтарармысыз?» — деп айтды, дей. «Къайтарырбыз», — деп айтды, дей. Биринчисине, судьялар этген деп айтгъанына рази болмагъанына айта: «Сизин арагъыздан бирев игьрамны гийип, гьажгъа гирген заманда ният этип, шо игьрам гийген къайдада Авгъа барса, охотагъа, шо охотаны да оьлтюрсегиз арагъызда, дей, Къуран аят бу. Шо оьлтюргенлик гьайвангъа гёре, гьайван буса, мал буса, малгъа гёре, сиз мал беригиз, дей Аллагьу Таала. Ва сизин арагъыздан эки адилли адам, шо сиз чыгъарагъан малыгъызны, арыкъ малмы, семиз малмы, къарап, эки адилли адам гьукму чыгъарып этигиз сиз, деп айта. Алла саба соравуна бирин жавап бере тура бу. Аллагьу Таала игьрам гийгенде гьайванны оьлтюргенге орнуна гьайван берегенге, арагъыздан эки адамны судья болсун, адилли деп айтгъандан сонг, бу ерде эки бусурман бир-бирине къылыч урагъан заманда, Алла саба этген зат динден чыкъгъанмы деп айтды, дей. Аллагь сизин арагъызгъа эки гьайванны арасында гьукму этеген адамланы салдыра гьукму этип, гьайванлардан чы адамны къаны артыкъ. О саялы салды сизге судьяланы деп айтды, дей. Биринчи соравгъа жавап бердимми сизге деп айтды. Бердинг деп айтды, дей. Экинчи сорав, къазаватгъа бара Муавия булан къаршы. Къазаватгъа баргъан заманда Муавияны ягъында о вакътиде Айшат разияллагьу ангьа болгъан. Айшат разияллагьу ангьа бары да бусурманланы анасы. Тюгюл деп айтсагъыз, динден чыгъасыз, дей. Къазаватгъа барып, ону сиз алсагъыз, как трофей этип, къаравуллагъа йимик, къаравашгъа йимик, о вакътиде относиться этсегиз, динден чыгъасыз, дей. Сизин динден чыгъармас учун баргъан заманда трофей алма къоймай сизге деп айта. Экинчи соравгъа жавап бердимми сизге, дей. Бердинг деп айта. Уьчюнчю соравубузда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Гьудайбийский договор болагъан заманда Аллагьны элчиси Мугьаммад Абдуллагьны уланы деп язгъан болгъан. О заманда Макканы къурайшлары, капир къурайшлары: «Биз сагъа инанмайбыз, Аллагьны элчиси деп айтып. Сен яз, Абдуллагьны уланы Мугьаммад деп яз», — деп айтды, дей. Пайхаммар айтды: «Аллагь гьакъ учун, мен Аллагьны элчисимен, мунда мен булай язсам да», — деп, Абдуллагьны уланы Мугьаммад деп язды, дей, Пайхаммар да. Шо кепде бусурманланы арасында къан тёгюлмесин деп айтып, Али асгьаба да халифалыкъны берме рази, бусурманлар бир болсун деп айтып, дей. Уьчюнчю соравгъа жавап бердимми сизин деп айтды, бердинг деп айтды, дей. Шо вакъти 20 000 адам Али асгьабагъа къайтарып мутиъ болду, дей. 4000-ден оьтген чакъы адам эрише туруп къалды деп айта. Къарагъыз, къардашлар, эришивлюк къачан да болгъан. Асгьаблар буса да. Тек ол асгьаблар оьзлени алимлерине, оьзлени девюрюндеги алимлеге тынглап юрюй болгъан. Биз де бугюн бизин алимлерибизге биз тынглап юрюмесек, биз де пуч болабыз, биз де пасат болабыз, къардашлар. О саялы бизин алимлерибизге биз гьюрмет этме герекбиз. Охутмагъа тарыкъбыз, билдиртмеге тарыкъбыз. Бизин алимлени биз сыйламасакъ, оланы сыйлайгъанлар да болмас, къардашлар. Биз гётерейик бизин алимлерибизни. О олай айтгъан деп айтып, ютубдагъы алимни тынгламагъа герек тюгюл. Къайдан гелгенин де билмейсен. А бу сизин алдыгъыздагъы алим бир йыл охумай, эки йыл охумай, 20, 30 йыл устагъын уьстюнде, шу китапны уьстюнде не айта экен, нечик экен, не англай экен деп айтып, халкъгъа англата экен деп. Бу алим бизин алдыбызда оьсген, атасын да билеген, анасын да билеген, бу алим артыкъ. Атасын да танымайгъан, оьзю ким экенин де билмейген, чыгъып арив сёйлеме башлагъан заманда онарта тюшер дей, къардашлар. Ондан къайры, нечакъы Пайхаммарны асгьабасы буса да, о алимлерин нечик тынглай болгъан. Умар асгьаба чы, Умар асгьаба чакъырып къырыйына олтурта болгъан оьзюню алимин, жавап бер деп айтып сен деп. Ахыр йылларына етишген заманда деп айта Абдуллагь. Бир гюнюн айырды деп айта. Къуранны тафсиринден маъна берегенге айрыча бир гюн салды дей. Ва бир гюнюн айырды деп айта, шариат илмуден англаву болсун деп айтып, фикъгь илмуну салды дей бир гюнге. Бир гюнюн айырды шаирлеге, поэтлеге бир гюнюн айырды дей. Ва бирдагъы бир гюнюн айырды деп айта, арапланы оьзлени тарихини гьакъындан. Оьзюню вакътисинден башлап, гьар гюнюн айырып, къошмай бирисине, бирисине илмуланы пайлап салды деп айта Абдуллагь. Оьзюню уьюнде уллу мадраса болду деп айта. Къардашлар, о саялы биз охумагъа тарыкъбыз. Биз талайлы болмагъа тарыкъбыз. Биз барыбыз да билебиз, барып ятагъан ерибиз къабур экенни. Авругъанда да кёмек этеген де Аллагь экенни, къыйынлыкъгъа кёмек тюшгенде де кёмек этеген де Аллагь экенни. О саялы Аллагьны разилигин алмакъ учун Аллагьны динин биз уьйренмеге тарыкъбыз, къардашлар. Гьар ожакъда болмагъа тарыкъ азындан бир алим. Ожакъда ёкъму, тухумда болмагъа тарыкъ бир алим, къардашлар. Шол алимлени болдуртмакъ учун янгыз имамлар къаст этмеге герек тюгюл, сиз де бир болуп, эки ягъына къуршалып, къаст этмеге тарыкъбыз, къардашлар. Шулай алимлер чыгъартагъан ерге, дюньясыгъызны болдуртагъан ерге сизин чакъыраман, сизин авлетлеригизни салмакъгъа, къардашлар. Ай, гелип саласыз Арсали устазны алдына Буйнакский исламский университетге. Ашын да бере, сувун да бере, илмусун да бере, Къуранын да бере. Дюньясы да бола, ахыраты да бола. Гьалиги бусагьат къалмагъа шо армиядан да къутула шо яшыгъыз сизин. Шо армиядан къутултагъанда йимик шо яшны барагъан ерин жагьаннемден къутултуп, адашып атдан тайдыртагъан ер шо мадраса, къардашлар. Барыбыз да аталарбыз. Бары да аталар оьзюню яшы талайлы, насипли болгъанны сюе, алгъа багъа гетгенни сюе, гюню юрюгенни сюе. Бир ата да сюймей оьзюню яшыны къолунда сигарет де болуп, таблетка олтургъанны бир ата да сюймей. Шо таблетканы къолундан тайдыртасанг, нечакъы не айтсанг да, ата, 18-ни де, 20-ны да арасындагъы яш, сен айтагъанны къабул этмей, мен билемен, сен билмейсен, ата деген бола бизге. О саялы шо яшны эки ягъындагъы ёлдашларын охугъан яшлар этип, Аллагьдан къоркъагъан яшлар этсек, охумагъа салып, шо яшлар бизин талайлы болуп оьсе. Кёбюсю адамны оюна геле, мадрасагъа илму охума салса, яш дюньясы болмай деп айтып. Шонда охугъан адам йимик дюньясы болагъан, шонда охугъан адам йимик абуру болагъан, шонда охугъан адам йимик аталары къабурда азапдан буса жагьаннемден чыгъарып женнетге салагъан бир ер де ёкъ, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къоюп гетген динни тюз англап, тюз тутуп динибизни, адашгъан якъдан тайып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатын хас шырын тутма бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Сен хутбаларынгны да юрютюп къой. Хутбаларынгны да юрютюп къой сен. Аллагь рази болсун. Аллагь рази болсун, Жабраил гьажи. Баракаллагь, Аллагь рази болсун. Сен этген насигьатдан пайдаланма барыбызгъа да Аллагь.